Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур аз яхши омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ. Якшанбе бозор 15 июн. Наворо сар мекунем аз говҳои гусаладор. Гови гусаладори маҳаллӣ нархаш 18000. Гусалаш нарай мода? Гусалаш мода. Шириш чанд қай? 6 литр саҳари бега. Бозор чанд қай? 16000 сомонӣ. 16500 сомонӣ бозор кардаистай бародаро. На марҳамат. 16 бозор карда истодааст. Номерои телефон. 937 77 07 79. Харидоро боша марҳамат. Ишам гоҳи хутаён? Не дем гоҳи бародар. Ичам пул? 18000 ишам. Гусалаш нарай мода? Ноҷинча. Ё. Гусалаи ишам бу ноҷинча 18000 сомонӣ. Камтар солиш рафтаги будая? Сеим шай. Хай. Шир чанд қай? Саҳара бега 4 литр. Бозор чанд ка? Чанд қара? То 16500. Ай 16 то 16. Ишам қариб як хел нарх дайдан байқати. Молда гаранти метем мега афта мебарем меҷушем баъд сумоша мед. Ишам даамур номира бародаро. Харидоро боша марҳамат. Гусалаш ноҷинча вайша гуфте. Марҳамат. Рагардиёшам як бора бинед. Шед гап нест. Бародаро ина якта гови гусаладори якм зой. Говам гуфта намешаро уноҷина. Якм гусалаш мода будааст уноҷинча. Ира намеҷӯшидааст. Ака шириш чанд қай намедонам. Ва фикр ми камтарай намеҷӯшидааст. Фақат ами гусалаш мехӯра мега. Нарх навош 18000 сомонӣ. Боз ҳам муомила дорад. Бозор бошад то 15000 сомонира кардааст. Гови меонайда наршам меонай пародашам. Лекин ёшай ноҷинчаи ёш 15000 сомон бозор кардаистай додагӣ нест ҳозирашта. Гусалаш мода. Якта дига гови гусаладори сия, гови ёш. Чанд зоша якум шай димиш? Хоб нарх навоша 25000 мега муомила дора. Ана боша гусалачаш. Гусалачашам ранги худаш сиёҳча будааст, буқача бародаро. Мана чочош. Ой соҳибиш ба телефон гап задиста, оз маълумоташа мегирем бо 25 та мега муомила дора. Нарша камтар баландтар гуфтестаю. Ва ако гап дар савдо шуд бародаро. У 25 ам чанде гуфта мегира, у харидор нархи худша мекуна. 25 гуфтаеса, ва қимат шуда нагем бо. Савдо ай. Бародаро шириш бошад таи 10 литр мега, 10 литр ам ҷӯшида мега. Гусалаш буқача. Неке оли бозор нарх накардааст. Ҳозир дровардай бародаро. Бозор нарх кардагӣ нест. Ана ин гови гусаладор савдо шидаги ай кабутак. Сафедай кабутай ам хели. Хоб 17100 сомонӣ харидааст ира. Мана чочош. Гусалаш бошад. Гусалаш мода. Мана 17100 сомон савдо шудаги ай. ира харидааст бародаро барои молкунӣ. Як хонаро обод мекуна баҳзур. О бародаро ина якта дига гови гусаладори ёши якум гусола. О шириш бошад саҳара бега 6 литр мега. Ду вақт 3 литри 6 литр будааст. О мумкин ки боз зиёд шавад барое ки нав зоидагӣ ҳам гов ёшад. Нарх навош 22000 сомонӣ аз номерошам мегирем барое ки гов ёшай молкуно мумкин ки харидорӣ кунанд. Наи гусалачаш буқача будааст ана. Гусалачаш темболи буқача. Хоб бозор қанча қилdi? 18000 сомонӣ бозор кардааст. Ана иш бародаро. Ана ишам гови гусаладори сия, гусалаш и мода будааст. Ана чочош. Сути қанча bo'lar?
Xo'p, isham ham 5-6 litr shir. Narx qancha? 25,000. Bozor qancha qildi? Ира бошад бозор то 19,000 сомон пурсидеста и гови калонтар ай бародаро. Телефон номерда айтинг. 988 30 484. Харидоро боша ина марҳамат дутта гови гусаладор ва молҳои ишпек адресам ноҳияи дӯстӣ хоҷагӣ ишпек Сатторов. Харидоро боша марҳамат молҳои хоназод خریده فروش هم باشه همین مال‌های دهقانی خریده آوردگی برادرو مال‌های باوریده مقصد با حضور با دل پر میتونی خریداری کنید برای مال کنی برادر این یک تا گوی گوساله‌داری کارپات سیاه گوی بخواد گوساله‌ش هم زور اینه گوساله‌ش و سیام کده میگیریم خب نرخ نواش 25,000 سومونی معامله دارد. ستونه قancha dedingiz? ستونه 12 litr bevola garantiya. 12 litr begusala. Hop. Bozor qancha qildi? Bozor 24,5. Barodaro 25,000 ne 28,000 guftesta buda. 24,5 bozor kardesta mega. 24,5 baxshishda barodaro. Shirish boshad to 12 litr mana gusalash moda. Gusalash aku ira tarifda hojat neist barodaro. Albatta gusalash. Ozi raqami telefoni isham megiring. Ana cho'chosh. Tishini ham ko'rsatasizmi bir? Tishini. Ne aboro dandonosh ham bine. Pasportiga va. Osh. Ina dandono. Shida. Telefon nomer 900 93 34 34 03. 03 xaridor bo'lsa ina marhamat telefon WhatsApp hast xaridor marhamat mekining ina ba huzur badeli pur peshi buqacha omodagi 8,500 budasini buqacha qadish pastara ina ki far becha دودار بزرگ چند کدیره؟ 73 کلاکتا 73 بزرگ کرده است نه مرحمت ایسی دام قچه ها هست برادران قنچه یکم باید؟ کت است؟ عمر بازار نیچ خلده؟ 11,000 9,000 سومونی بزرگ کرده است کلانیشه ای آلچه ایشم بقچه قنچه باید؟ 8,500 budasi narxish. Nech qildi keyin buni? 6,500 ira kardesta o'zi. Bu-chi? 6,5 deyapmiz, bozor 5,5. Buni ajinchami? Qacha. Isham buqacha budasi mana. Ish 6,500 muomala dora 5,000 bozor kardesta barodaro. 5,500 somoni. Barodaroniki moloi 4,000 5,000 partomiga 5,000 مول نیست برادرو. این همین هم 5,500 کرده است نداده است برادرو. او برادرو اینا یک بقای کارپات. نرخ نواش 13,000 سومونی بزرگ کرده است میگه. وزیرش تا نداده است برادرو. 13,000 سومونی. بقای کارپات پوچوش گاز زور. فهمیشم سوزای نه تفوشم تماشا کنین. نه سروش هم 4 kunjay xushro. Siyah چند گفتی؟ 13 بزرگ چند کدیره؟ 9,000 بزرگ کرده است برادر این مایده کیشه. باشه. اینا با بقچه برادر. خب 7,500 نزاردش معامله داره لیکن بازار یگان تاشا نرخی انیق نکرده است ولی برادرو سودا هم سسته مال هم کم است انا ایش 8,500 ایدویمش شوق دارک انا ای باشد 9,500 بوده است معامله دارد برادرو ولی بازار نرخ نکرده میگم بسیارش روز پرسیده است بازار نرخ کردگی نیست
ана идда буқача боша савдо шудеста. Мана ин бародаро савдо доранд. Акай ишбури фурухтеста. Савдои ду буқача набудай, савдои наигъун оҷимдай 5700 сомонӣ бозор кардеста харидор. Озирашта додагӣ нест 5700. Ина пеши буқои барои бастан омадагим. Буқои ҳами маҳаллӣ, ҳам чишта маҳаллӣ шаҳр. 11000 сомонӣ ай муомила дора. Буқои акай Музаффар. Дар бозор бошад бародаро 9500 сомонӣ бозор кардеста. 9500. Ана яктаи дига буқачаи Карпат. Қанча екан бу? Bozor 9 so'rayapti. 9000 bozor purchizasiz barodalar. 9000 somoni. Endi qancha yak 62 mubdas mana. 9000 da hozirashda dodagi nes 10000 ufte sudagi. Mana barodaro in buqay yak dodarak. Qancha debsan uni yarim? Xo'p, 10000 muomila dora barodaro. Ana in moli ne dodar. Gavnes. Xo'p, 9,5 qilyapti. 9000 somon bozor kardesta barodaro 10,000 ufte sudagi. Buni qancha deyapsiz bu? Bu kuchani 12,5 deyapmiz. 13,000 somon. Muomila dora mana. E bobo yeshava bobo. Bo'ladi, barakasi bo'lsin. Qancha qilyapti bozor? Hozir 10 ham qildi, bilmam, 11 ham ketdi. Ha. Ay hami 10000 sarkadagi to 11 rakad mega barodaron balandi 11, kami kamish 10 kadagi ul narxsham bromadagi nesтай mega. Ana bu qayki o'zi giriftan ayqa fosh xarobtar buda. Qancha ekan bu? Molingizni olyapman 11,5, 11000 somon. Muomila dora. 9,5 qilyapti. Ha, 9000 somon bozor kardestay barodaron. 9000. Oldiga gaz chiqdi. Barodaro buqa baroyi bastan این buqoyi Karpatcha ayda 13000 somon muomila dora. To 11,000 bozor karde istay barodaro. To 11,000 Ana yakka diga buqayi kalontar isham baroyi bastan ay barodaro nim tayyor. 20000 ay narxish barodaro 16000 somoni bozor karde istay be tarozu be hichi 16000 somon. Ham zinda bazinda ay pochash. Moли гаравти, моли канал. О, бародаро ина пеши буқои калони фарбе. Он қадар калон нестай, лекин фарбе, фарбе тайёр. Савдо дора ҳар душам. Инора килобаркаш пурсидеста, ана иш 4-5 буда. Ана иш бошад Карпат, миёндароз. Иш бо калон мешава. Иш қадиш пастарай нисбат ба иш. Амира бародаро ҳар душам 50 сомони килобаркаш вазни зинда пурсидеста. Харидоро. Килобаркаш вазни зинда. Ҳозирашта додаги нест бародаро. 50 мега ва 5 килоша минус мекуне мега. О фурӯшанда мега 100 граммша минус намекунам. Пес 6 савдо дорам. Ҳозирашта савдо шидаги нест. Мол камтар ай имрӯз бародаро. Арай буқачаи Карпат савдо шидааст бародаро. 9000 сомонӣ. Нӯҳи ровна. Буқачаи паҳмак Карпатча. Фикротоне нависен дар нархш арзанда аст ё не буқачаи Карпат 9000 сомон харидааст бародаро. бародаро наворо дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. Наворам қариб ки 15 минут шуд. Касе то ҳаминҷаша то охирша тамошо кард дар комментарий рақами 66 нависен чанд кас то охир тамошо кардагиша бифаҳмем. Лайкҳоро ҳатман бизанем бародаро. Касоне ки подписатсия кардаги нестанд подписатсия кунем ба канал. Дина аз фирмаи Ҳисор
гулҳои сементал ва гулҳои галштен баровардагим. пешавай аз хонаи як деҳқон гулҳои сементал ва буқаи галштен баровардагим. ҳатман даромада тамошо кунед, харидоро боша. тамошо кунед, маъқул шудагиша харидорӣ кунед.